Caroli Egger de insula Robinsonii Crusoe recitat Lucius Amedeus Ranierius Anno millesimo septingentesimo quarto praefectus navis Britannicae Alexandrum Selkirk nautam genere scotum quillum litibus lacessiverat in remota vastan quinstran oque ni pacifici quae ad cilian pertinens nunc e nomine Robinsoni crusoe appellatur iusit exponi. Obis amplius quat varannos contra naturae asperitates repugnans omnibusque viribus contendens ut superesset solus transegit viscebatur carne caprarum ferarum et arunque bellibus corbus contextit, ac tentorium confecit anno demum millesimo septingentesimo nono alia navis britannica virum fortissimo escapit atque servavit haec ad historiae fidea serunt veruntamen septim anno exacto ex conautiles cotus ex insulae solitudine este reptus daniel defoe notissima narratione potius dixris fabulam romanense de viri lius casibus edit in vulgus qui liber robinsonius crusoe inscribitur auctor a vero discendens plurima mutavit. Nomen ipsum viri expositi, non Alexandrum Selciarc, hunc appellavit, sed Robinsonium Crusoe. Non in insula oceani pacifici, sed maris caribici, res gestas esse per Praeterea, autoctonen quendam, nomine diei veneris, induxit, Atque virum prae valido ipsum duote trigint annos in deserta insula vixis est commentus. Alia etian rerum adiunct arbitrio suo immutavit. Aetate nostra in insula illa in oceani pacifici, cui nomen Robinsoni Crusoe, ut iximus est inditum, hoc saeculo, est parve sedes piscationis, ubi quinquenti octo ginta homines incolunt qui ex sigo aeronavi et instrumento televisifico cum patria chilensi coniunguntur veruntamen multae reis noae ibi ut videtur mox instituentur quae vitam tranquillet pacifican robinsonianorum fortasse vertere possint <laughs> quieni Jacob Popoli hoc est Santiago rei publicae Cilienci moderantur in sleficere volunt ita firmatur, sed in internationalen rei periegeticae agitor praesertim de magnis de versoris, ibi aedificandis. Pecunia collocare parati ad rem periegeticam proehenda alliciuntur exemptionea uecti gali quae ad quadragessimam procentum partem pertinget. Haec mensi januario sunt per vulgata.